So, shout out kita han ira maabtik nga mayor didi, Ervin Toytoy Dy. O, libot la kita dinhi. An police station, waray pa, pero maaram na kita kun hain an ira fire. Kay an ira fire, at didto nakit-an ta. Adi kita yana ha Tabon-Tabon. Matikadi kita, hul kita. O, hapit anay kita nganhi. O, normal. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sangkay Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sangkay Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor. Amo dinhi. An kanda Ricky Alvarez. O, binagol. Original eh. Oo, ma. Wala agad, oh. Abot ko na ni Ricky. Apay. Adto man hiya. Amo to niya. Oh, amo to niya. Oh. Amo ton, Ricky Alvarez. Original. Binagol, didi ha Tabon-Tabon, ha. Kinita man kamo naton gin-agian. So, amo dinhi iton ira. Sinisiring pa man. Man, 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 man. Oo. Wala ka, Ricky. Magsangkay kilagip kita. Tagpira pa to sa? 100. 100 daw. Sige daw, pakuha na kita. Magbabalon ak. Ha? Sige. Nga diha ulit, ah. Aray, aray, aray. Oo. Bangin la pasobrahan. Kun tali, pakati la iton. Diretso advertise ba? Marasa tira dinhi. Mausa lang. Bangin dublihon. Magkati. Oo, balita wa di lang dapit, ha? San-o kita kun tikadi ka mahulita, maagi la dinhi, ligid kalsada, tikadi Tabon. O, diretso la ba naton in advertise? Ha? Oo. Pakita man kamo, amo ini tira baga patalatandaan. Yan, yan, style. Amati ko daw mo ginhatag. Adi. Ay, dili, buhay, alas 9 dito, para sa dito. Ha? Nasiring pa ako pakati. Thank you, ah. Oh, ayos, ayos. Thank you. Kanda Ricky la ani, ha? Alvarez, nasiring pa ako. Sira, tulo. O, balitaw, ha? Ba, kay para di, dadon ta nga ito buntay liwat. Thank you, Mano Ricky. Yung pakati. Ganado ka nga na-advertise to niya. O, so, makadto na kita yana ha Julita. He helps the poor and still he shows. Local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sangkay stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sangkay Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sangkay Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, in love stands tall. Thank you so much, Sangkay Tonyo. Sangkay Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. in our town. You make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows, local heroes the world should know. Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 23, 2026. Oo. Lunes nga adlaw, Budoy. Kun hain kita yana, ari kita yana Julita, Leyte. Oy, time check. 10:23 in the morning. YouTube, diri iton akon music nga imo iton nababatian. Hindi po sa akin yung music, oy. Una natin pupuntahan, no? Ang kanilang simbahan Katoliko. Oo. Shoutout po tayo kay Reverend Father Idralin. Oo, Idralin ba ito? Tama. Malati. O, kinita kita. Man, Idralin Malati. Oo. Hala, niya pa ko. Nahirap ako. Bodo. So, amo ini simbahan ito na Katoliko. Dinhi ha Katoliko Publiko. Aw, ano pa inin nga simbahan ngaran? Ani, waray ta kabasa didto. Man, iti inin ba nga tsupiling, dit ba ya, magkakada iton ha tan-awan. Oo, gin-inayad pala diton alkuba, alangan pa naman iton butangan dayon niya, no? Di ba? May diton ma-donate. Archdiocese of Saint Roch. O, Saint Roch Parish. Oo, katapos, di ba nakita kamo tan-awan, ano? Itan-awan, may-ada didto adto prente dako nga TV. Madududngan pa iton. Mag-uupat iton nga TV. Dit mauro atras iton hiya dinhi. Lubang dinhi. Dida ba, dida, dinhi. Sa ato, dida man, dida. Oo. Tapos may-ada sa dito nga tsupiling. Oh, mga vision ito nito ninyo. Lagat vision. Tapos di pa maiha. Iton simbahan, iton tan-awan. Pero pareho ba turmok, nga may-ada kalo-kalo, dito tigbaw, dito altar. Mabubutangan gihap iton. Oh, tuod la, tuod. Oo. YouTube, yung naririnig nyo po na, ano, music, yan po hindi sa akin, ha. Hindi ko po yan background. Oo, galing po yan sa public nila na sounds. Oo, kaya baka maano niyo ako, ha. Baka hindi tayo makamonetize diyan. Oo. Tapos, masingadi kita ton ira munisipyo liwat, ha. O, as usual, malibot-libot la kita dinhi ton ira bungto hiton Julita. Kanina, nakahapit kita ngadto dapit ha may, didto may San Pablo, Tabon-Tabon. Adoy, takan kita hin kuan. Man. Gintakan kita hin, man. Hin binagol. In dinhi, nanunumdom kamo, may-ada iton dinhi nag-concert. Oy, shoutout kita, ano, han Crescent Moon. Oy, may nunumduman dinhi, nag-concert adto dinhi. Oo. Dinhi ba ito? Oo, dida adto. Ako ito nag-video ha ira. Tapos, amo ito nit ira dinhi municipal town hall hiton Julita. Oy, shoutout kita han ira maabtik ngan minayuyo nga mayor. Hi Mayor Edrina. Ano to? Mayor. Ano ya? Nakalimot kita. Ano ba to? Nga, naku, kung ano to? Nong, hin-o pa iton mayor, mana? Mayor. Ha? Totoy D. Dundoy, ano? Toy Toy D. An gingaran ni? Ha? Oo, ano, parungon ta ni. Oo, nakagpakiana na kita, oo. Uy, shoutout kita, ha? O, nakalimot pa kita ngaran, Budoy. Man, ito nagsisisiring. Tato nga kalo-kalo ba, ito higbaw. Man, kanan kuan simbahan. So, shoutout kita han ira maabtik nga mayor didi ha Tolosan, ira minayuyo, hi Mayor Ervin Toytoy D. Oo, di ba? So, yana, malibot liwat kita, pero matikadi liwat kita ani kun ano ta agian ta, ha? Oo, libot la kita dinhi. An police station, waray pa, pero maaram na kita kun hain an ira fire. Kay an ira fire at didto nakit-an ta. Oo, ha, amo dinhi tulo, kuan, Julita. An ira, maluwag dinhi, no? Ayaw anay kita pag-unuki. Gad la kan ni baga, palibuta anay kita kadali. Pwede kita magtinahos-tahos. Hindi, di may dali di kuan, ah. Amo it ira gym. Oy, haluag gihap. Ginhihingayad gihapon. Oo, ha? Mao may kalahiton. Oo, adi iton ira Julita National High School. Ay, shout out kita aton dida mga kasangkayan nga anhi ha Julita. Oo, tuman damo hira. Oo, estudyante. Oo. Adi Nice Cut Barbershop. Makaglibot la gihapon kita, bisan baga sugad la ini aton nga pamaagi. Oo, basta diri la kita bunukan. Oo. Ano, di nag-concert in dinhi an Crescent Moon, hira Basyo. O, hira Basyo, hira kuan, hira ano pa ini? Dida ngani kami tigpakaturog ha may ira, man dinhi dapit. Amo na dinhi kami ito naturog man. Dida. Damo, damo kami hadto may glabang buhok. Mga rock and roll pa adton time. Oo. Nawara man liwat adto nga kuan nga, ano pa ini? Nawara man liwat adto nga tape. Kay may-ada naghuramba, kay ganado da kuha kay camera man nakadto nira, an Crescent Moon. Baga nagkapag-adton member, kay la, baga pa nakbuhok. Feeling. Oo. Ira didi kuan. May ba ira didi sinisiring merkado publiko. Oo. Merkado publiko. Nong, hain merkado? Ah, nasulod ngani? Ah, sige, sige. Okay, okay. Thank you. Sige. Matisugad kita nga didto ira merkado publiko. Adto na nabunok na didto, Budoy. Ako, ginbunukan kita. Ano ba it nga trabaho? Ito. Maupay man adto kanina an panahon. Ha? O, anay, ngadi kita didi. Naura na, naura na didto. Sus, ito na. Aba, jaw, naura na didto. Ada kita mga puruko. Simbahan. O, dinhi, amo dinhi it ira merkado. Amo it ira dinhi merkado. O, maligutay la gihapon, ano? O, adi sa kalibot kita ngani, pero anay, paspas kita ngadto, balik kita ngadto it ira simbahan, adto kita didto. Adto kita la anay, didto kita pamalandong. May-ada karuyag signon. O, kanina, nakagtuka ako, tikanhi ako, tinuod. Hinamangraon ako na akon kalugaringon ba. Lord, amo gad ini it akon karuyag nga trabaho. Adto na didto. Daw, adi na, nauran na. Ay, kita pwede makakuan, suno. Aroy. Diri kita makadto simbahan. Kay nabunok na. Diri na la kita it ira. Ito naman, kusog na didto, Budoy. Ito na. Ito na. Agoy, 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 agoy. Woo! Woo! Ganado la. Diri la anay kita diri sa, amo dinhi an kanan ANC fuel. So, dinhi la anay kita puruko, Budoy. Ala anay kita hin kiwi. Bunukan man liwat kita. Okay, ngadto kanina. Ba, iton parong. Okay, hala. Medyo baga humuraw-huraw, adi na sirak na liwat. Ambot ano it karuyag sidngon hini, eh. Matisugad kita nga didto nira police station na. Adto ko na dapit. Ba, ado hirayo yada. Baga nagbublag man, ano? Oo, bublag hira yana. Oo, nagbublag didi iton kuan, kabutang. Tabon-tabon. Oh, Tanauan. Fire. Oh, tiuli na ini. Kanan tiuli na ini. Di balik na ngay-an kita hinin. Kita nalipat. Ano ba iton? O, sige, sige, sige. Ano kaya amo la anay it bubuhaton, sunod. Masingan ni kita iton, ira it Buburay Resort. Kay may-ada it Buburay Resort. Oo, adi kuno gasolinahan didi. So, entonces, adi kuno it ira police station. O, adto man, nakita kita. Ha? Nakita kita. Masisugod kita ngadi. Pwede kita didi umagi. O, ngadi kita didi dapit. Ngadi anay kita didi dapit. Ira police station. Man, asya na. Oo. Naluluyo hira. Naluluyo hira iton Bureau of Fire. Oo, ha? O, maaro anay kita hin katalahuran. Parang, at least, mara kita kon tikanhi. Uy, shout out kita. O, nakagsarit kita ira dida, ano. Uy, an aton dida police officer in charge, an ira COP, hi Police Captain Steve John Abasolo. Ngan, uy, iton ira didi hotline ha, ayaw gud kamo ka, kuan, kangalimot pagsi-save permi kay amo ito importante, amo ito aton baga public dissemination, ano, nga oras hin may-ada makarigo-digo, tatawagan niyo ini nga mga hotline. 0998 598 6500, 0966 754 3483. Oo, nakag-aro kita hin abiso, ano, kabahin hini nga aton pagbibisita hiton mga burubungto, ngan amo iton ira dinhi municipality police station hiton Julita. Sunod, makadi liwat kita didi ha may kuan, nira Bureau of Fire. So, libang ko, nagpapasalamat kita. Nadudngan an aton dida followers, kay ano, may-ada mga interns, may-ada mga student. Oy, shout out sa iyo, mga iday. Salamat sa iyo pagigkabali. Oo, sayang la, no, waray la kita ha iyo makag-video kay bawal ha sulod, ah. But thank you so much sa iyo pag-follow ha aton. Very humble la sangkay Tonyo. Nasiring la ako, may-ada na naton 10 followers. Ada na-shock hira pagkita nga 23,300. Tapos sa YouTube, 11,200, oo. Yana, makadi kita liwat didi hiton ira Bureau of Fire, hiton Julita. Oo. So, as usual, mangaro anay kita hin abiso. Oo. Okay, parang anay. Senior Fire Officer Daniel Kulilahan Jr., amo iton Municipal Fire Marshal. Oy, sulibang ko, nakag-aro na gihapon kita han ira abiso, ano. So, amo ini iton Julita Fire Station. Sugad han akon pirmi ginsisiring, ha. Ayaw gud kamo kangalimot pagsi-save pirmi hinin nga ira hotline. Ha kada bungto, may-ada hiton. Amo liwat ini an Julita Fire Station hotline, 0909 292 1220. Otro, 0909 292 1220, ngan hin 0993 425 3045. Panumduma ha, may-ada ngani mga rimulaso or ano man nga mga problema nga iyo nakikit-an, diri magbibinidyohon, Budoy. Matawag kita hiton mga awtoridad para magresponde kon ano mga kaangayan nga aton sadang buhaton. Diri kay magbibinidyohon ka tapos sige it kuligi, tabag, aba daw. Ha? Tahala. Matisugad liwat kita ngadi ha Tanauan. Adi nasirakan na liwat kita, Budoy. So, susukaron ta la anay ini nga aton himangrawon. Tikang didi dapit ha may Julita, Leyte. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako an magpapabilin na gihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Tikang didi Julita, Leyte. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup, chup. Oo, shout out, taga kuan ngay-an, taga Cabuyan ngay-an ni Sir. Oo, Kulilahan, ano, iton ira fire marshal didi. Miranda. Okay, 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 okay.